sup lagi nih. Supnya untuk batuk ya. Coba kita buka di sini ya, apa aja sih. Nah ini ya, ini nggak tahu lah, ini ramuan herbal punya ya. Kita tadi biasanya di toko untuk sup-supan kayak gitu ya. Bahan kering itu semuanya nanti kita tinggal ngomong cari sup untuk ini, kata si tokonya sih untuk obat batuk ya, karena kebenaran bosku itu namanya bosku itu yang laki-laki itu batuk udah lama banget dia kasih masuk, makanya dia terpaksa harus bilang ini ada batuk ada ini lah, katanya batuk banyak. Katanya sih dimasukin ke panci ini, dicuci aja, terus dikasih air dingin gitu ya, secukupnya, sekitar 2 mangkok gitu ya, 2 mangkok ini ya, 2 mangkok ini nanti dengan api besar dulu sampai mendidih, lalu api kecil sampai selama 1 jam setengah. Nah nanti hasilnya cuma 2 mangkok ini, jadi sehari sekali diminum, jadi minumnya sekarang sama besok. Oke, kita mulai ya, kita cuci dulu ininya, jadi kita rebus. Nah ini dia, airnya cukup segini aja ya, nggak usah banyak-banyak, sekiranya cukup untuk 2 mangkok, nanti kan nggak boleh ini, jadi nanti kita hasilnya kita hidup dulu. Mendidih dulu, jadi kalau udah mendidih kita pecahkan itu.